Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ишиашоу ицо аефир ала, ҳара иацаҳҵоит атәылаҿы ишьақәгылаз ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа алацәажәара. Убри инамаданы иахьа ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥсны Жәлар Реизара ахәбатәи аилатәара адепутат Ахра Кәакәасқьыр. Ахра, хәылбзиақәа. Хәылбзиақәа, Есма, хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ахра, шәара аамҭак азы ауаажәларратә еиҿкаара «Аиҭаира» аҵхантәаҩыс шәыҟан. Уажәы иарбан партиоу шәзыдҳәалоу, акыр шәадҳәалоума, насгьы атәылаҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа шәабанӡарызҿлымҳау? «Аиҭаира», ауаажәларратә еиҿкаара «Аиҭаира» аиҵхантәаҩыс сыҟан, аха аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан «Аиҭаира», ауаажәларратә еиҿкаара «Аиҭаира» апартиахь ианиас, сара апартиа «Амцахара» аполитикатә хеилатә сахьалахәылоу азыҳәан, ҩ-партиак рылалара азакәан азин сымаӡам аҟынтәи, уажәы ҿыц еиҿкаау апартиа «Аиҭаирахь» сара ус сымаӡам. Акы ааншәыжьыр акәхеит. Акы аансыжьроуп, уажәы аҟынтәи сахьыҟаз апартиа аҟны соуп, политикатә хеилак аилазаара салоуп. Егьыс, хымԥада, ицо Аԥсны аҩныҵҟа мацара акәымкәа, Аԥсны анҭыҵ иҟоугьы аполитикатә ҭагылазаашьа сазҿлымҳауп, хымԥада. Ҳарзыгьежьып, нас, ианвартәи ахҭысқәа ааигәа имҩаԥысыз. Шәара шәгәаанагарала, иарбан гхақәоу усҟантәи атәыла анапхгара иҟарҵаз ахҭыс иалҵыз, шалҵыз иҟалартә? Убри ахҭыс убраанӡа иназгеи, насгьы гхақәас иҟарҵеи? Ҭабуп азҵаара азыҳәан. Абра кырынтә исаҳахьеит, уаанӡатәи Аԥсны анапхгара ҳәа арацәа хыԥхьаӡара ианырҳәо. Сара уи азҵаарақәа ргылара сақәшаҳаҭӡам, Есма. Уаанӡа атәыла ахада ԥхьатәара дцеит, аха анапхгара, макьана Аԥсны анапхгара азыруеит. Атәыла ахада инапынҵақәа наигӡоит уаанӡа аҳәынҭқарра ахада ишьақәирӷәӷәахьаз аԥыза-министр, уажәы аҳәынҭқарра анапхгара азиуеит аҳәынҭқарра. Убри аҟынтәи уаанӡатәи атәыла анапхгара ҳәа ацәажәара иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Макьана иҟац анапхгара Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны иҳамоуп. Урҭ, ҳәарада, иҟоуп. Алхрақәа мҩаԥысаанӡа макьана аҳәынҭқарра анапхгара ԥсахӡам, иҟац ыҟоуп. Егьи уахь ҳназгаз аҭагылазаашьа, сара, ишыбдыруа еиԥш, апарламент аҟны хәышықәса аус зуит, жәлар депутат иҳасаб ала. Усҟангьы исҳәон, уи нахысгьы исҳәоит. Иахьа, ианармза 9 рзы Аԥсны иҟалаз аполитикатә хҭыс, аполитикатә ҭагылазаашьа ҳахьнеиз, сара бсызҵаауазар, сара сгәаанагарала, абри еиҵыҵыз аполитикатә процесс, кризис еиҵыҵыз, урысшәала уҳәозар, затянувшийся политический кризис рымҳәо, абри 2014 шықәса раахыс иааиуаз апроцесс, абри амза 9 рзы акульминациа аҟны ҳцәырнагеит ҳахьнанагаз. 2014 шықәса раамышьҭахь, алхрақәа раамышьҭахь ҳәоума ишәҳәарц уи? Мамзаргьы акризис ианбалагеи, насгьы Акризис иалагеит маи мза 27 аҽны, Аԥсны ахҭыс, аҭагылазаашьа змаз ахҭысқәа, аҳәынҭқарра закәанла иалхыз, 55% зманы ажәлар рыбжьы рҭан иалхыз апрезидент мчыла ԥхьатәара ишьҭра азҵаара нышьҭыҵ инаркны, маи, ианармза 9-нӡа абас еиҵыҵыз политикатә кризисны аамҭа иааиуаз ҳәа сахәаԥшуеит сара. Уи нас ишхыркәшахаз, нас ижәдыруоуп, уажәы сара сеиҭашьҭқәан аҳәара салагаӡом. Иҟаз агхақәа рацәоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы абри уаанӡатәи оппозициа, ԥхьатәара ицаз аҳәынҭқарра ахада дызхагылаз оппозициа, нас амчрахь инеиз, ажәлар ирыдыргалоз, ирырҭоз гәыӷрақәа, убырҭ зегьы популисттә ҟазшьа аиуит, практикала анагӡашьа маиуӡеит, ажәлар ари рхы иақәырҵеит, мцык амц ҳаржьеит, ҳажьоуп ҳәа иазнеит. Анаҩс имҩаԥысыз, имҩаԥысуаз ахҭысқәа, хәышықәса рыҩнуҵҟала имҩаԥысуаз ахҭысқәа, иара аполитикатә ҭагылазаашьагьы, ишыжәдыруа еиԥш, абас аамҭа-аамҭала абас амцабз еиԥш иҵҟьоз, аха нас иҿацәоз абас хҭысны иааиуан. Аполитика ус знапы иаку амцахара анапхгара роума, егьырҭ амцахара, аполитикатә партиа амцахара адгылара азҭоз роума, рҟәыӷара, абри дара нас абри 14 шықәсазы иҟалаз ахь ҳнеиӡом, егьиӡом ҳәа, абри ҟаҳҵаӡом ҳәа ҳәамҭақәак ҟарымҵахьази, убрахь имнеирц азыҳәан иааныркылоз рпозициа бзоураны абри хәышықәса аҳәынҭқарра ахада закәан аконституциала иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшахеит. Анаҩс имҩаԥысыз алхрақәа рҟны, убри алхрақәа рахь снеиаанӡа исҳәарц исҭаху убриоуп, абри уаанӡа ирҳәоз, политикалатә знеишьала аусура иамыхтәӡам, политикала акәӡам аус шутәу, ирымоу аԥышәа, ирымоу адырра, рпрофессионалтә ҩаӡара, насгьы абри ҳара апрофессионалцәа иҳамоу рысқам, изықәтәоу асқам даара идууп, иҳамоу апрофессионалцәа ҳәа ирҳәоз абри зегь ҟамлаӡеит. Иаҳбеи, ҳара практикала иаҳбаз убриоуп, ари уара узҭахым, ани сара дысҭахым, ари са дыстәӡам, ани са дсыдгылаӡамызт, ари сара сзыҳәан зны акы иҳәахьан, зны акы иҩхьан, зны акы ҟаиҵахьан ҳәа ауаа рымхра иалагеит. Ари хәыҷы-хәыҷла ирҳәози руси ражәеи шеибамгоз унарбо аҟынӡа инанагеит. Нас ҳнеит алхрақәа рҟны, абыржәы аҵыхәтәантәи 2019 шықәса иҟаз алхрақәа. Зегь раԥхьаӡа сара иргыланы сызхәаԥшуа, алхрақәа ралагамҭазы аполитикатә позициа аԥхьагыла ихьыз аҭагылазаашьа зегьы иаҳдыруеит, иахатәи аефир аҟны иара имӡаӡакәа иаартны иҳәеит дышхәшәыркыз. Аҳәынҭқарра анапхгара, насгьы уи знапы иану абри аусқәа шьауӷала аҭҵаара, ус хацыркны аҭҵаара, иаадырԥшыз азҿлымҳара даара иԥсыҽҳахеит. Уи убри агәаанагара цәырнагеит, сара цас иҟарҵо, мамзаргьы ирзымдырны иҟарҵо сыздырам, сара нас ргәы сҭатәам азыҳәан, усоуп изысҳәо, аха иара насҭхатәи ахәаԥшҩык иаҳасаб ала иуҳәозар, убыс агәаанагара узцәырнагон, абри дара зынӡаск иазҿлымҳамызшәа абри аус иашаҵәҟьаны аҭҵаара иҟалаз аилкаара. Ҳнеит алхрақәа рҟны, алхрақәа шымҩаԥысуаз зегьы иаҳдыруеит, иҟаз аҭагылазаашьа асоциалтә ҳақәа рҟны, нас ара телеихәаԥшрала, радиола умҳәаргьы, асоциалтә ҳақәа иахьа, нас, рымҽхак ҭбаауп. Уа иҟалаз, ара иҟалаз, уа ауаҩы алхрақәа рҵыхәала аӡә џьара дырхәит рҳәеит, иеихсит рҳәеит, ахәышәтәырҭа дҭашәеит рҳәеит, араҵәҟьа џьара акатран ықәдырҭәоит рҳәеит, џьара раствор цементла иҟаҵаны иҭадырҭәоит рҳәеит, азҵаара иқәзыргылада, иҟазҵада ҳәа, азҵаара анцәырҵ иҟазҵода ҳәа. Иҟазҵо ҟамлеит. Ари апрокуратура иҭнаҵаароуп, иахьа азакәан, алхратә закәан ахьынӡеилаго. Ари зҿлымҳара маиуит. Нас иаҳнарбеит аҵыхәтәантәи алхрақәа анеилга ашьҭахь легитимность, аҳәынҭқарра ахада илегитимра зынӡаск закәанла ишахәҭоуҵәҟьа ихышәшәо, иҵышәшәо ишышьақәырӷәӷәа. Аҳәынҭқарра ахада аоппозициа ахаҭарнакцәа аӡбарҭахь ианырышьҭ аус, аҳәынҭқарра ахадас иҟаз, аӡбарҭа аӡбара нҵәаанӡа сара конституциала, мамзаргьы аӡбарҭа хәыҷык снақәыӷәӷәаны ишысҭаху усқәа сыӡбап ҳәа аинаугурациа ҭоуба аура ҟаиҵеит. Ари иахәаԥшуаз дзырццакуеи абри абраҟара, иара диашазар, закәанла далхызар, дзыршәои абас иаарласны иааинырсны рнапқәа арҵәыҩны ҭоуба имур ҳәа азҵаарақәа цәырнагеит. Насгьы уи аполитикатә ҭагылазаашьа адагьы иара иацлеит аекономикатә ҭагылазаашьа, аҳәынҭқарра ахада зныкымкәа ҩынтәымкәа дықәгылан иҳәахьан, миллион рацәала, шә-миллионла, 500 миллион, 600 миллион, 700 миллион аҟынӡа ҳәа ацәажәарақәа аныҟаз аҟан, Аԥсны акоррупциа инамаданы Аԥсны ахатә џьыбақәа рахь ицоит ҳәа. Аха ари ацәажәарахеит, ари уара абри азыҳәан ункылоуп, уара абри азыҳәан аусура уамхәоуп, уара абри азыҳәан лахьуҭоуп ҳәа ацәажәара ҟамлаӡеит. Анаҩс акриминогентә ситуациа Аԥсны абас зынӡа уаҳа уаҩ изымчҳауа аҟынӡа ихыжжуа аҟынӡа инеит, абарҭ исҳәақәаз аҭагылазаашьақәа неилаланы ҳнанагеит амза 10 рахь. Уи еилкаауп, исҳәарц исҭаху, нас, абри агха ҳәа ианаҳҳәо, уаанӡа ажәлар абри-абри ҟаҳҵоит ҳәа ирҳәаз рзынамыгӡеит. Рзынамыгӡаӡеит. Избанзар, нагӡашьагьы амаӡамызт, уи аханатәгьы ирдыруан ишузынамыгӡо. Уи аполитикатә технологиоуп, алхрақәа рҟны ҳхы иаҳархәап, ишакәхалакгьы амч ааны ҳнеип, нас џьара ԥсыхәак азаҳхәыцып ҳәа. Инеит. Аха ажәлар ирхамыршҭӡеит ирымаз агәрагара ирырҭаз, абри ҟаҳҵоит ҳәа. Ажәлар аамҭа анааи, иабаҟоу иҳашәҳәоз, урысшәала уҳәозар, обещание иҳашәҭоз абаҟоу ҳәа ажәлар аҵаара азин рымоуп, иагьыҵааит. Уи мацара акәӡам, акриминогентә ҭагылазаашьа иаламцәажәози? Ҳалацәажәон. Анаркотикатә ҭагылазаашьа, аҩыршьыгатә маҭәашьарқәа Аԥсны иахьа ирымоу аҭагылазаашьа иаламцәажәози? Иалацәажәон. Амашьынақәа ныҟәцара аҟны ашәарҭара, авариақәа, аҭахарақәа рыламцәажәози? Иалацәажәон. Уи еиԥш иҵегьы излацәажәоз азҵаарақәа рацәан, акымзаракгьы, абас иарбан зҵааракзаалакгьы ахы инаркны аҵыхәанӡа иӡбаны уаҩы ибаша ҳәагь ҟамлаӡеит. Ажәлар азҵаара ҟарҵеит. Убри агхаха, да? Абри зегь хадоуп. Нас агха ҳәа анысҳәо, абри аҭагылазаашьаҿы аҳәынҭқарра ахада имацара иоума аҭакԥхықәра зго, мамзаргьы иара ус ицызуа икоманда зегьы? Иахьатәи иҳамоу азакәан ала, аҭакԥхықәра зегь зду Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иоуп. Избанзар, аԥхьа ҳаналагоз исҳәеит, агхақәа ҳәа шәара ус шәҳәеит, ус руеит иахьагьы шәҳәеит, иара ахада дцеит ҳәа. Аха аҭакԥхықәра иахьа иҟоугьы ирыдума, мамзаргьы аҳәынҭқарра ахада заҵәык иакәу изду? Сара бсызҵаауазар, аҭакԥхықәра рыдуп дарбанзаалакгьы маҵура анызкыло иҭыԥ аҟны. Ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа рҭакԥхықәра ыҟазароуп, избанзар, убарҭ дара рнапы иазнаку аус ааилаланы, аҵыхәтәантәи абри аҳәынҭқарратә, аҩныҵҟатә аполитикатә алҵшәеи аҭагылазаашьа зегьы анырра анаҭоит, аха закәанла, ҳзакәанқәа убыс, ҳконституциа убыс ишьақәгылоуп, аҭакԥхықәра зду аӡәы заҵәык иоуп, аҳәынҭқарра ахада иоуп. Иконституциатә мчра, абри аконституциа ала имоу амчрақәа, убри аҟны инанагоит, иара ида апарламент аминистр ԥхьатәра дзашьҭӡом, араионтә еизарақәа, фактла уахәаԥшуазар, араион анапхгаҩы ԥхьатәра дырзышьҭӡом, уи аҳәынҭқарра ахада иара иҭаххар дамихуеит, иҭахымхар дамихӡом. Амни ана иҟалаз, абра иҟалаз, амна ахҭыс иҟалаз аминистр иусура аҽеимра, абри егьи араион анапхгаҩы иусура аҽеимра аҵыхәтәан зегьы ааилалан аҳәынҭқарра ахада иҟны икылнагоит. Шәгәаанагарала, абри ианартәи аҭагылазаашьаҿы иҟазма даҽа мҩак, нас, абри иҟалаз анаҩсан? Сара сгәы иаанагоит, ианарахь ҳнеиӡомызт аҳәынҭқарра ахада, абри аҵыхәтәантәи аҭагылазаашьа иҟалаз, ауаҩшьрақәа ақалақь Аҟәа, абри еиҳа амҽхак рҭбааны, ииашаҵәҟьаны абри ҟазҵаз рыԥшаара гәацԥыҳәаны иазыҳацҳаҵо аусура иалагазҭгьы. Наҩс, нас абри ажәлар ргәынамӡара, рықәымчра, реизарақәа рынахыс шьаҿақәак аҟаҵара иалагаз урҭ уашьҭа заамҭа цаны иӡбаз зҵаарақәоуп ҳәа срыхәаԥшуеит. Насгьы ианаразтәи аҭагылазаашьа аҟны ҳнеиӡомызт, сара сгәанала, заанаҵы, абри урысшәала ирымҳәо, вовремя реагирование на ту или иную ситуацию, абри рыҽмыԥхьакыкәа, абри ус аҿымҭӡакәа, иҳачҳап, ишакәхалакгьы, нас аамҭақәа ҵар инаҳхысып, ирхашҭып, егьи, мамзар ҽа уск ахь иахнагап, егьи ҳәа акәӡамкәа, иаахтны, имӡаӡакәа, ажәлар раԥхьа инықәгыланы, абригьы, абригьы абасоуп ишыҟалаз, абригьы, абригьы абасоуп ишыҟоу, абриоуп изыхҟьаз, абриоуп изынԥаз ҳәа имӡаӡакәа, гәаартыла ажәлар ирацәажәозгьы, ианартәи аҭагылазаашьахь ҳнеиӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра ахада, сара сгәанала, аҩбатәи алхрақәа рахь зынӡаск дықәымгылар акәын. Иара актәи абри аҿҳәара имаз 5 шықәса шынҵәаз ибзиаӡаны идыруан, ибарҭан. Уи информациак имамкәа дҟаларымызт сара сгәанала. Уеизгьы-уеизгьы аҳәынҭқарра ахада аҩбатәи аҿҳәарахьы абас дышьҭԥааны дызгоз ҳәа лҵшәа дуқәак ыҟаӡамызт, уи иаргьы изымдыркәа ҟаларымызт. Сара исылшаз абриоуп, аринахыс нас иаҳа иныҟәызгап ҳәа изыхәҭоу иныҟәигаат ҳәа днаскьазгьы, иаргьы иаҳа дарԥшӡон, аҳәынҭқаррагьы иаҳа рԥшӡон, насгьы ари алҵшәа аҟны ҳнеиуеит ҳәа, ҳанеиӡомызт ҳәа агәаанагара сымоуп. Мамзаргьы аҳәынҭқарра ахада иман алшара, сара ишакәхалакгьы ҭоуба уны аҩбатәи аҿҳәарахьы снеит, уашьҭа хәышықәса ишакәхалакгьы инасыгӡап ҳәа акәӡамкәа, Аԥсны ашьақәыргылара иазҿлымҳау апартиақәа зегьы, ауаажәларратә хеидкылақәа, еиҿкаарақәа, утәы-стәы ҳәа ҟамҵакәа иааидкыланы, ишԥаҟаҳҵари, ҳашԥазнеири, ишԥеиӷьаҳтәри ҳәа, абри партиатә знеишьала акәымкәа, аҳәынҭқарра иахәҭоу ҳәа, аҳәынҭқарра аргылара, ашьақәыргылара аҟны идырра, иҩаӡара, иԥышәа азҿлымҳара азуны, абас еилоу политикатә коалициа акәымкәа, ауаажәларратә коалициа ҳасабала аҳәынҭқарра анагӡаратә мчра еиҿикаазгьы, сара агәра згоит абри ианартәи амзахь ҳнеиӡомызт ҳәа. Уажәы ҳаиасып нас иаҳа иглобалтәу азҵаарахь. Ҳара ҳҳәынҭқарра нас иқәыԥшӡоу ҳәынҭқарроуп. Ирҳәоит, нас, еиуеиԥшым аекспертцәа, аҵарауаа, аҳәынҭқарра ӷәӷәа, аҳәынҭқарра бзиа аргылара азыҳәан еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, еиуеиԥшым ачымазарақәа ҳхаҳгароуп, ҳархысроуп ҳәа. Шәара шәгәаанагарала, иахьазы иарбан етапу ҳара ҳахьыҟоу, насгьы шаҟа аамҭа ҳҭаху иҵегьы аизҳазыӷьара, аҿиара амҩа ҳаныларц азыҳәан? Аҳәынҭқарра аргылара аҭоурых уахәаԥшуазар, уажә ааигәа абра Далила Чычиԥҳа абри уажә са сахьыҟоу адырраҭара аҟынтәи илҳәон, нас ижәдыруеит, Британиа аҳәынҭқарра азакәанԥҵаратә мчра аус ауеижьҭеи шәышықәсақәа кыр ҵуеит. Аха урҭгьы макьана зегьы абри абасоуп, абасоуп ҳәа абри хәшә змоу зегь рыла ахәша қәшьны иҟаӡам. Аҳәынҭқарра аргылара есымша иҭахуп. Аҳәынҭқарра азакәан аԥҵара, аамҭа иашьашәало ашьаҿақәа рыҟаҵара есымша иҭахуп, аха ҳара иҳамоу аԥышәа, уи ҳара 1900 шықәса инареиҳаны аҳәынҭқарра ҳҭоурых иамоуп, аха абри иахьатәи асистема, да, абри уажәтәи адунеи зегьы зықәныҟәо адемократиатә система, абри амчқәа реихшара, абри ҳара нас аԥышәа ҳанылеижьҭеи рацәак ҵӡом. Аха 26 шықәса мҵышьҭа, 27 шықәса. Ирацәоума 26 шықәса аҳәынҭқарра аргылара ирацәаӡам, аха 27 шықәса рыла ауаҩы дины, деизҳаны, ашкол далганы, еиҳау аҵарауаҩ далганы, ихатә кәашара рааӡарагь далагоит, аҳәынҭқарра амаҵура днеиуеит. Уашьҭа абри иаҳа ҳәынҭқарратә дунеихәаԥшышьала, иаҳа ҳәынҭқарратә знеишьала ҳазҵаарақәа ҳрызнеиртә еиԥш, анеира ҳалагартә еиԥш, аамҭа ааины иааҳадгылеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Нас аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәаны ареформақәа ртәы рҳәоит. Иааҳадгылеит ареформақәа рымҩаԥгара. Усоума, иарбан реформақәоу иаҳа раԥхьатәи аамҭазы ихымԥадатәиу ҳҳәынҭқарразы? Абри ареформақәа, иахьа иаацәажәо зегьы ареформа ажәа рҳәоит, аха ареформа ус баша ареформак ҟаҳҵеит ҳәа џьара абри плиуск ҳанаҭоит, мамзаргьы џьара абас абри ҳаихьӡарақәа рҟны реихыԥхьаӡара азыҳәан иҟаҳҵеит ҳәа иаҳҳәоит ҳәа ареформақәа ҳрылагар акагь ҳанаҭаӡом. Ҳара имҩаԥаҳгахьеит ареформа аҭыԥантәи напхгарақәа ирызку. Ҳамдыруеи? Араион ахада ишьақәырӷәӷәара азыҳәан иҳамоу ареформа иҟаҳҵаз ала абжаҩык рыбжьы азхоит. Аха иара иԥхьатәи рышьҭра азыҳәан, агәаанагара ацәыргара азыҳәан. Уигьы ихымԥадатәӡам, нас иара абас ирыдыркылар, уигьы нас аҳәынҭқарра ахада иара ишиҭаху ҟаиҵоит. Абас абри квалифицированное большинство ҳәа рымҳәо абри урысшәала, убри аҭахуп. Ари реформа ахьӡ аҳҵеит, аха араион анапхгаҩы иҭакԥхықәра, ииду аҭакԥхықәра изынамыгӡаз иахьрыхәра азыҳәан аҭагылазаашьа еицәаҳамтәызар еиӷьҳамтәӡеи. Ари реформоуп, аха ус ареформа ахьӡуп. Сара сгәанала, ареформа ахьаҭаху, уи зегьы ирҳәоуп, иара егьиашоуп, абри амчқәа реихшара. Амчқәа реихшара анырҳәо, апарламент, абри аҳәынҭқарра ахада иуалԥшьақәа, иара инапы иану аусқәа абжа апарламент аҭара ҳәа, иарбан иаҳҭо? Аконтрольтә функциақәа. Апарламент аҳәынҭқарра ахада ифункциақәа рынтәи иаҭатәуп апарламент, абри аконтрольные функции парламента ҳәа ззырҳәо, урҭ рыӷәӷәатәуп. Сара сгәанала, иаҭахуп аҳәынҭқар ахадеи апарламенти рыхшыҩ еилаҵаны анагӡаратә мчра еицышьақәдыргыло. Аԥыза-министр, аминистрцәа реилазаара шьақәдырӷәӷәо. Апарламент иаҭатәуп азин зусура ҽеины иназмыгӡаз аминистр, мамзаргьы аԥыза-министр, мамзаргьы уи ихаҭыԥуаҩ, ииашамкәа аус зуз, ԥхьатәра ишьҭра хымԥадатәны азин роуа. Аха убри аамҭа азыҳәан аҳәынҭқарра ахадагьы иҭатәуп апарламент ԥхьатәара изышьҭуа алшарақәа, абри амчқәа еиҟарахарц азыҳәан. Иахьатәи аамҭала аҳәынҭқарра ахада иара ииҭаху дамихуеит, ииҭаху даиҭоит, апарламентгьы дазҵаауам, аӡбарҭатә мчрагьы дазҵаауам. Амчра инапаҿы иҟоуп. Иара ишиҭаху иҟаиҵоит. Убри азыҳәан ауп аҵыхәтәантәи аҳәынҭқарра ахада иахь изнанаго апроблемақәа зегьы. Абри арахәыцқәа зегьы аҵыхәтәаны абас еицрыхәхәа иара аҳәынҭқарра ахада иахь инеиуеит. Егьи абас иаазыркьаҿны иуҳәозар, сара исгәаԥхоит, сара хаҭала уи сара сгәаанагароуп, иара зегьы иреиӷьуп ҳәагьы сгәаназар, зегьы иреиӷьу асистема макьана адунеихаан аӡәгьы имхәыцӡац. Сара сгәанала, иахьа ҳара ареформақәа ҟаҳҵозар, абри Франциатәи асистема, Франциа президенттә республикоуп, аха президентская парламентская республика ҳәа ами, абри аҳәынҭқар ахада, апрезидент аҳәынҭқарра дахадазароуп, аҳәынҭқарра ахадеи азакәантә рымчреи рыхшыҩ еилаҵаны анагӡаратә мчра аминистрцәа реилазаара еицышьақәдыргылозароуп, еицышьақәдырӷәӷәозароуп, абриоуп иҟаҵатәу ҳәа сгәаанагоит сара зегь раԥхьаӡа иргыланы. Шәгәаанагарала, ианбалагатәу абарҭ ареформақәа, абыржәтәи иҟоу нас Жәлар Реизара аилатәара уажәы иалагатәу, мамзаргьы ҿыц даҽа ҩышықәса инацны алхрақәа? Хәышықәса раԥхьа иалагатәын, Есма. Уи иалагатәын, аха заламгаӡеит. Убри ҳамҳәози? Абригьы зҵаара хаданы иҟамзи ареформақәа раҟаҵара, амчқәа реихшара, абри зҵаара хаданы, абри ҳахьнеицыԥхьаӡа, кәынтхәцыԥхьаӡа, ҩыџьа ахьааидгылаз ахԥатәи ҳныргылан, абри ҳамҳәози? Нас Уажәтәи аилатәара ҳарыла ҳалагару, мамзаргьы ҿыц иааиуа рнапы ианаҳҵару? Иахьа иалагатәуп аусура. Иахьа иалагатәуп абри, ишԥасҳәари, ҳара ҳҟны иҟаӡам иара апрактика аҟны, аха адунеи аҟны иоуп принцип нулевого чтения ҳәа, ус ами? Аекспертцәа алархәны, еиуеиԥшым азиндырҩцәа алархәны абас абри афабула аҟаҵара, нас аҳәынҭқарра ахада иалырхуа, ари уажәы нас ҳәа акәӡам, апарламент ари иалху алегитимра знапы, алегитимра змоу аҳәынҭқарратә мчроуп, ажәлар иалырхыз роуп, нас иааилаланы азакәан аҭакрақәа надгаланы аԥсахрақәа ҟаҵатәуп. Уаҳа ари анахь, арахь ииаго уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь нас иааиуа, анаҩс иааиуа ҳәа арххара ҳзалагаӡом, иара зегьы ирҳәоит, зегьы рхадыра аниааихьеит ареформақәа шаҭаху. Нас уадаҩрас иҟоу изаламгои? Зегьы ирҳәоит, иаҳԥырхагои? Иаҳԥырхаго, сара бсызҵаауазар, ари зегьы ирҳәоит, аха нас убра анапхгара аннеилагьы, иара абри ауада аныҩналалак, аҳәынҭқарра ахада иуада, нас абраҵәҟьа ианаатәалак абри ирымоу амчрақәа рыбла хнакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас абри ашьҭра рҭахӡам, иаурыжьра рҭахӡам, абри зегьы дара рнапаҟны инхар рҭахуп. Мамзаргьы иацәшәозар ауеит абри ареформақәа рыҟаҵара. Иарбан реформазаалакгьы, Иара иамоуп иара ауадаҩрақәа. Иарбан реформазаалакгьы, иара анагӡара азыҳәан иаҭахуп аекономикатә цхыраагӡа. Иара иаԥсахуеит аҭагылазаашьа абри еиуеиԥшым аганқәа рыла. Иацәшәо дыҟоуп, мамзаргьы ус баша иара абри амчрақәа иамоу бзиа иамхабаны аужьра зҭахым, ааныжьра зҭахым хәыдоуп. Еиуеиԥшым ари, нас уажәы дара ргәы ҳҭатәам, мап зацәыркуа анаҩстәи ирҳәо, аха фактны иҳамоу убриоуп, ала ареформақәа ҳрылацәажәоижьҭеи рацәоуп, аха иара ареформақәа рынӡа ҳзымнеиӡеит. Уаҳа хырԥашьа змам усуп ҳәа сгәаанагоит. Иаргьы абри ареформа амчрақәа еихшаны, абри аҭакԥхықәрақәа шатәуп ҳәа усгьы абас ибӷьааны ирылаҵан акәымкәа, аҭакԥхықәра зду ҳзымдыруа. Конкретла, ана закәанԥҵаратә мчра абри аҭакԥхықәра амоуп, абри аҭакԥхықәрақәа рзыҳәан ажәлар рҿаԥхьа дара аҭак рыԥхықәуп, рнапы иануп, аҭак рыԥхықәуп, аҳәынҭқарра ахада, иаҳасаб ала апрезидент абри инапы иануп, абри азыҳәан иара ажәлар рҿаԥхьа, иалхыцәа рҿаԥхьа аҭак, атәылауаа рҿаԥхьа аҭак иԥхықәуп, анагӡаратә мчра иара убас, убасгьы аӡбратә мчра. Конкретла. Абас абри урысшәала расплывчатый ответственность акәымкәа, конкретно досу изакәазын аҭакԥхықәра иду еилырфыҷҷаны, еилырганы, абас еиԥш иҟоу ареформа ҟаҵатәуп, абас еиԥш еихшатәуп, абри урысшәала уҳәозар, аполномочиақәа иахьа аҳәынҭқарра ахадеи апарламенти рыбжьара иҟоуп. Ус иҟалалоит, иара абас еиԥш ианартәи аҭагылазаашьақәа реиԥш, убри аҭагылазаашьақәа аныҟалак, апарламент иҷыдоу рольк ааннакылоит. Убри ахәшьара ашәҭар сҭахын, 2014 шықәса рзыҳәангьы апарламент аҿы инеит аус, уажәыгьы апарламент иара ажәа аҳәеит, абри ахәшьара ашәҭар сҭахын. Апарламент аҟны, урысшәала уҳәозар, стабилизирующий роль. Уи ауп зҿу, сами, абри аҭагылазаашьа аҭышәныртәалара, абри абжьаҟазацәа рфункциа нкыланы, абри аибарххара акульминациа анеилакгьы, ишәарҭоу аҭагылазаашьа анеилакгьы, нас апарламент абри абас аҭагылазаашьа напахьы иааганы, нас абри аҭышәныртәаларахь иахьынала. Убри зегь раԥхьаӡа иргылан, сара убыс сгәаанагоит, убри зыбзоуроу апарламент аҟны еиуеиԥшым ахәыцра змоу ауаа ахьеилатәоу, иара иколлегиалтәу ҳәынҭқарратә мчрами, амни ахшыҩ еилаҵа, аӡәы мацара ииӡбаз акәымкәа, ахшыҩ рацәала еилаҵаны ирыӡбо, насгьы уа ажәлар рхаҭарнакцәа тәоуп иалырхыз, абри еилацәажәаны, шԥасҳәари, рыхшыҩ еилаҵаны ирыдыркыло ақәҵарақәа, ирыдыркыло азнеишьа иабзоуроуп ҳәа сгәы иаанагоит. 2014, 2020 шықәсатәи аҭагылазаашьа ҳарԥшуазар, сара бсызҵаауазар, 2014 рзыҳәан апарламент маҷк иара иамаз амчрақәа, иара иамоу азинқәа аҳәаақәа ирҭыҵит. Ҳара апарламент аҟны аҳәынҭқарра ахада, иара азакәан ишаҳәо еиԥш, аконституциа ишаҳәо еиԥш, аӡбарҭа, аҳәынҭқарра ахарра идҵаны, анаҩс аӡбарҭа, иреиҳау аӡбарҭа ақәҵара аднакылоит, убри ақәҵара инақәыршәаны аҳәынҭқарра ахада ԥхьатәара ишьҭра апарламент азин амоуп. Урҭ апроцедурақәа ҟаҵаӡамызт, иаразнакыс аҳәынҭқарра аԥхьатәара дышьҭуп ҳәа ақәҵара аднакылеит. Иахьа уажәраанӡагьы аҳәынҭқарра, уаанӡатәи Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Александр Золотински-иԥа Анқәаб ииҩыз арзаҳал апарламент аҟны иалацәажәаны ақәҵара адкылаӡам. 2020 шықәса рзыҳәан аҳәынҭқарра азакәанԥҵаратә мчра уаҩыза анамҵаӡеит, ааԥхьара ҟанаҵеит аҳәынҭқарра ахада иахь, абас ҟауҵар бзиоуп ҳәа. Аха уи инаҷыданы, ԥхьатәара ушьҭуп, мамзаргьы ҽакы ҳәа акәӡамкәа, иара аҳәынҭқарра ахада ииҩыз арзаҳал азакәан ишаҳәо еиԥш инақәыршәаны, ақәҵара рыдыркылеит. Ари 2014, 2020 шықәса рзы иҟалаз иаҿурԥшуазар. Егьыс апарламент аҟны абри аҭагылазаашьа аҭышәынтәалара азыҳәан, абас иааннакыло, ароль зыннакыло, сара сгәанала, иахькьыгьалтәоуп, насгьы абри ажәлар рхаҭарнакцәа, еиуеиԥшым политикатә хәыцшьа, еиуеиԥшым адунеихәаԥшышьақәа змоу ахьеилатәоу рыхшыҩ еилаҵаны, аҵыхәтәантәи ақәҵара ахьрыдыркыло азыҳәан ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас, дара зынӡаск дара, апарламент ароль акәымзаргьы, убри аамҭазы иаднаҵаз, ахахьы иагаз нанагӡеит. Уи апарламент ахахьы иагаз, апарламент ахахьы иагеит иара азакәанла изыԥҵәо аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҳәынҭқарра азакәан изыԥҵәоу аҳәаақәа рҭынҵаны. Аҳәынҭқарра ахада арзаҳал аныҩлак, аҳәынҭқарра аԥхьатәара ишьҭра азин змоу апарламент ауп, иара иҟанаҵаз ауп, ижәдыруеит. Насгьы иара уажәы иаҳхысыз ахҭысқәа рзыҳәан апарламент иара иамчра амазар азин иамамыз аҳәаақәа рҭыҵны акагь ҟанамҵаӡеит, зегьы нас азакәанла, аконституциала изыԥҵәо аҳәаақәа рышҭагӡаны убыс аус руит, убыс азнеишьа аадырԥшит. Еилкаауп. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп алхрақәа, ишыжәдыруа еиԥш, март 22 рзыҳәан. Шәара хаҭала алхыҩк иаҳасаб ала, атәыла ахадарахьы зхы ықәзыргыло рҟынтәи шәыззыԥшуи? Сара хаҭала алхыҩк иаҳасаб ала издыруеит, апарламент аҟынгьы аус сухьеит, Аԥсны иамоу алшарақәа, финанстә ҭагылазаашьагьы, насгьы аекономика аганахьала. Сара издыруеит, уаҵәы иалаҳхлакгьы, 22 рзы иалырхлакзаалакгьы, абас абри алушәак иналырҟьаны аҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа сҽымԥсахуа. Сара зегь раԥхьаӡа аҳәынҭқарра ахада акандидат аҟынтәи сыззыԥшу, иара абри алхратә процесс ианалагалакгьы, алхыҩцәа иара реиԥылараан ажәлар ирыдигало, иреиҳәо ихәыцрақәа, ипрограмма. Аураҵәҟьа абри апопулисттә ҟазшьа змоу азҵаарақәа, ишакәхалакгьы амч аҟынӡа снанагап ҳәа, зынагӡара алымшо уҩыза ауаҩы сара сидгыланы, мамзаргьы абжьы исҭоит, мамзаргьы идгылара аарԥшны аус зуеит ҳәа сара исызҳәаӡом, уи сара егьыҟасҵаӡом. Сара исҭахуп акандидат, аҳәынҭқарра ахада ажәлар рҿаԥхьа дықәгыланы, шықәсык аҩныҵҟала абри ҟаҳҵоит, иҳалшо абриоуп, ҩышықәса рыҩныҵҟала иҳалшо абриоуп, абри аҿҳәара агәра-гара сышәҭозар, хәышықәсатәи аҿҳәара анынҵәо аҩныҵҟала абригьы, абригьы, абригьы ҳалҳаршоит ҳәа афантастикатә ҟазшьа зҵам ахәыцрақәа апрограмма рыдгаланы, убри назыгӡо, убри уҩыза аҳәынҭқарра, убри сазыԥшуп. Насгьы сара исҭахуп аҳәынҭқарра ахадарахьы днеир, абри амчратә система, азинхьчаратә система аҟны ареформақәа ҟазҵо, иахьа ишцо ала уи уаҳа усушьа амаӡам. Нас, ажәакала, уи зегьы апрограммаҿы иарбаны ишьҭыхны, раԥхьаӡа иргылан апрограммоуп излеилыскааз ала. Уи зегьы апрограммаҿы иарбазар ами? Апрограмма аҟны иарбоуп, хымԥада, аха апрограмма аҟныгьы, иара ицәажәара аҟныгьы, иқәгыларақәа рыҟныгьы афантастикатә ҟазшьа зҵоу ацәажәарақәа ыҟамзароуп. Изынамыгӡо зҳәаз ауаҩы абри еиҭа иҳамоу аҭагылазаашьа ҳнанаго. Шәгәаанагарала, абри аҵыхәтәантәи ахҭысқәа раамышьҭахь алхыҩ иҽиԥсаху, иҽимыԥсаху? Ушьҭа ԥарала дааухәар ҟалома? Алхыҩ ԥарала ду, ишԥасҳәари, алхыҩ иара иҽиԥсахижьҭеи ԥыҭк ҵуеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иҳәатәуп, алхыҩ игәрагара маҷхеит. Алхыҩ аполитикцәа рахь имоу агәрагара маҷуп. Убри аҟынтәи иара абри амыцқәа иржьақәахьоу, ираҳәаны нас инармыгӡақәа, абарҭ зегьы хәыҷы-хәыҷла еицыланы алхыҩ апатиа ҳәа рымҳәои, апатиа имоуп абри аполитика. Хәыҷык агәрамгара. Агәрамгара рызцәыӡхьеит. Убырҭ рыгәрагара еиҳарактәуп. Убри азыҳәаны аполитикара знапы иакуи, аҳәынҭқарра ахадарахь акандидат рықәгылои, ажәлари дареи гәаартыла аиаша еибырҳәароуп. Иалымҵуа шалымҵуа, изалымҵуа, иалҵуа, иҟаиҵо, излаҟаиҵо. Уи абри иаҳмаҳахьеи, ара аԥара Аԥсны гәарҭак ауп, ашәшьырақәа инҵәахны ауп акәымзар, абас ҳнеир, Абас абри иаахаҳҿыр ашәшьырақәа ақәаҳгар, абри аԥарақәа ахала агәгәаҳәа иҳалаҳауеит ҳәа, ус акәымкәа конкретла. Абри ҟасҵоит, излаҟасҵогьы абриоуп, иахьынтә иаазгогьы абрахьынтә ауп ҳәа. Абас гәаартыла, абра ҳара 100 мааҭк ҳамоуп, еиҳаны иаҳзааӡом, 100 мааҭк рыла абри ҟаҳҵоит, абри ҟаҳҵоит, абри ҟаҳҵоит ҳәа абас иашала гәаартыла драцәажәаны, ажәлар рыгәрагара ирҿыхароуп убри аҩыза акандидат, убри аҩыза аҳәынҭқарра анапхгаҩы даҳҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәгәаанагарала, уажә зхы ықәзыргыло акандидатцәа рхыԥхьаӡара рацәахома, насгьы уи бзиоума? Закәанла азин рымоуп зегьы. Сара сгәаанагарала, хҩы-ԥшьҩык иреиҳахаӡом акандидатцәа ҳәа сгәы иаанагоит. Уи бзиоума? Нас шәгәаанагарала иаҳҳәап, рхыԥхьаӡара рацәахар, еиҳагьы иалырхуа, ажәлар иалырхуа рмоуи, аха ауаҩы ихаҭабзиарагьы, акандидат ихаҭабзиарагьы ҳаракызароуп, ус ами? Иахьынӡабзиоу, иахьынӡацәгьоу сыздырам, аха закәанла азин рымоуп. Закәанла азин рымоуп, ҳәарада. Егьи нас, иара, нас абри, шԥасҳәари, урысшәала исҳәар сҭахым, аха исымҳәаргьы алҵӡом, завышенная самооценка ҳәа ами, уҩыза змоуқәоу рацәоуп аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, нас уҩызак, уҩыза даҟазар ихы ықәиргыла иҽԥишәап, имоу адгыларагьы инарбап, уигь цәгьаӡам ганкахьала. Аха ганкахьалагьы абри амилаҭ зегьы еиԥхьырҟәҟәа аҳәынҭқар ахадара ахьықәгылама ҳәагьы адунеи ахьаҟоуп, уигь ҽеимзар ҟалап, аха закәанла азин рымоуп, закәанла азин анимоу ҽыԥныҳәа узиҭаӡом. Шәгәаанагарала иалыршахома ажәлар реидкылара? Насгьы ҳаиҟәшаны ҳаҟоума? Иаҳҳәап, сара кандидатк сыбжьы исҭазар, шәара даҽа кандидатк шәыбжьы ишәҭазар, уи иаанагома ҳара ҳаиҟәшоуп ҳәа? Мамзаргьы уи ҳара абра нас Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы зынӡаск иааигәаны иҳадаҳкылоит. Есма, абри ажәлар реидкылара, ажәлар еидкылатәуп, ажәлар еидкылатәуп, абри зегьы еидаҳкылоит анырҳәо, сара бсызҵаауазар, цқьа иҭырҳәцааны исзеилкааӡом ҵакыс иарҭо. Аҳәынҭқарра ахада иалхра альтернатива ҳасабла ҳконституциа иануп, Конституциа азин ҳанаҭо. Бара, сара, егьи аҽаӡәы ҳгәаанагара еиԥшымзар ауеит. Уи ажәлар еиҟәшнашеит ҳәа сара сзахәаԥшӡом. Ажәлар, уи агәаанагара рацәоуп, плюрализм мнения рымҳәо, абри агәаанагара рацәара, уи конституциала, закәанла иҳамоу азиноуп, уи ажәлар еиҟәнашаӡам, сара 2008-тәи ашықәс азыҳәаноума, егьырҭ еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа Аԥсны инымҩаԥысуаз зныкымтәи ҳамбахьеи, абри аполитикатә знеишьақәа ԥхьа анаҟа инышьҭаҵаны, адруҳәа еивагыланы, аҳәынҭқарра аныхьчатәу, ажәлар аӡәык наҟазар акәу, ажәлар адруҳәа еидгыланы, аҳәынҭқаррагьы рыхьчоит, рҳәаагьы рыхьчоит, ахьыԥшымрагьы рыхьчоит, асуверенитетгьы рыхьчоит, уахь убри уаҿыԥшуаз ажәлар еиҟәшоуп ҳәа сара сгәы иаанагаӡом. Егьи аӡә дигәаԥхоит, аӡә дигәаԥхоит, уи еиуеиԥшым субиективтә зыҟазаашьоуп, уи нас уажәы уи ажәлар уизыҳәан ажәлар еиҟәшеит ҳәа сара сгәы иаанагом. Сара 2004 шықәса раахыс абри аполитикатә хҭысқәа ансома-арсома рахь срылахәуп. Сара аӡәы ани абжьы уҭеит, ари аӡәы абжьы уҭеит ҳәа сара аӡәгьы сизымгәааӡеит, аӡәгьы силымӡӡеит, уи азыҳәан сара атрагедиа ҟасымҵаӡеит. Рыцҳарас иҟалаз џьоукы-џьоукы абри дара зыдгыло акандидат иаҵахара, абри дара рхахьы иганы, абри дара рхатә трагедиа ҳасабала иахьахәаԥшуа, абри дара рыҩныҵҟала рхы ахьдыргәаҟуа, абри ауп проблемас иҟоу акәымзар, ара ажәлар еиҟәнашоит ҳәа сара сгәы иаанагаӡом. Ахра, иҭабуп идуӡӡан ҳаиҿцәажәаразы, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьааз, иҭабуп. Иҭабуп ааԥхьара ахьсышәҭаз, иҭабуп ателехәаԥшцәагьы ахьаҳзыӡырҩыз, ҳахьырчҳаз. Ҳахьырчҳаз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ауп иахьазы, абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа.